Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Кутскомы валтӥсез бордысен. Ижкар вӧзын улӥсьёс музъем пайёссэс вузаны кутскизы. Шугъяськытӥсь юан эскеремын вал Кун Кенешысь кивалтӥсьёсын азьын возёсын. Можга ёросысь ветеранъёслы Вормон нуналозь 900 медальёс сётэмын луозы. Пытсасэн геройёссэс та нуналъёсы пусйизы. Дышетӥсь интыын ассэ эскериз Максим Вылегжанин. Дуннелэн чемпионэз физкультура урок ортчытӥз Ижкарысь 17-тӥ школаын. Элькунлэн тӧроез Россилэн Кун Кенешезлэн президиумаз ужалоз. Кремльлэн сайтаз пусъемын: азьвалтэтэ укмыс улосъёслэн тӧрооссы пыремын. 2003-тӥ арысен нырысьсэ отын ужалоз Удмуртилэн кивалтӥсез. Александр Соловьёв ӝыны ар ӵоже быдэс Приволжск федерал округлэсь тунсыкъёссэ утёз. Ижкар вӧзысь гуртъёсын улӥсьёс музъем пайёссэс вузаны кутскизы. Нош со бадӟым ыштонъёсын берытскыны быгатоз гурт предприятиослы. Та ужпум ӝутэмын вал туннэ Кун Кенешысь кивалтӥсьёсын. Соос «Азин» нимо акционер огазеяськонэ вуылӥзы. Азьланьтоз Юргис Алексеев. «Азин» нимо возёс Дэри ёросын одӥгез азьмынӥсь гурт предприятие. Нош сильпо тонно эшшо куд-ог удысъёсъя элькунамы но азьветлӥсьёс радын. Туннэ возёсын 3000-лэсь уно сюро таза пудозы, отысь куиньмосэз кысконо скалъёс. Йӧл кысконзы арысь аре будэ, соин валче ӝутске уждунзы. Туэ тулыс бусы ужъёслы но рос-прос дасяськизы ни, 100 процентэз ик техниказы тупатъямын-выльдэмын. Таӵе азинсконъёсын ик ужа вал азьланяз, но лэчыт ужпумъёс султо. Калык музъем пайёссэ вузаны кутскиз. Ижкарлы матын интыяськем гуртысь музъем басьтыны но отчы пуктӥськыны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Туж трос милям организациосмы быризы ни, кошказы, соин ик, что музъем быре, басьто, и милям потэ вал озьы законэ пыртыны, что кыӵе организациос, сельхозорганизациос ужало на, музъемзэс медам быгатэ вал воштыны, лэсьтӥськыны шуыса. Кивалтӥсьёс та ужпумез ик ӝутӥзы возёсын ужасьёсын пумиськон дыръя но. Туннэ котькуд адямилы валэктыны кулэ: музъемез вузан ыштонъёсы вуттэ. Кому попало, землю отдавать нельзя. Надо его беречь, надо его хранить, сохранять. С этого начинается развал хозяйства, когда землю забирают и потом не на чем работать. Это ваши основные фонды. Мы по итогам сегодняшней встречи проведём совещание в Государственном Совете с приглашением и федеральных структур, в целом, кто у нас за прошлый год нарушил законодательство, в течение 3 лет уже не обрабатывает землю, и что с этими собственниками на сегодняшний день делается. Музъем катрадлыклэн быдэсъяськемез сярысь вераськон мынӥз гурт кивалтонниын но. Угось таӵе ик шуг-секытъёс кылдыло мукет гурт возёсъёсын. Вакытаз гырлыке ӝугы, Дэри ёросын интыяськем мукетъёсыз но кужмо гурт предприятиос шуге-леке шедьыны быгатозы. Нош со меӵак герӟаськемын кунмылэн сиён-юонъя кышкыттэмлыкеныз. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Асанэсь техникумлы 5 миллион манет висъямын луоз, сое техниказэс выльдыны кутозы. Та нуналлы техникум 1500 гектар муос вылын ужа, татын студентъёс практиказэс ортчо. Ужазы куто асьсэлэсь тракторъёссэс, комбайнъёссэс. Но техниказы 95 процентлы вужмемын, сое выльдэмзэс дышетсконниын кемалась возьмало вал ини. Гурт школае ужаны лыктэм егит дышетӥсьёслы коньдон сётӥськоз. Со сярысь пуктэт мийым кутэмын элькун кивалтэтын. Таӵе амал кутӥське гурт школаосы егит ӧнерчиосты кыскон понна. Югдур зэм но лэчыт. Юкаменск ёросын туннэ нуналлы 10-лэсь трос дышетӥсь уг тырмы. Егитъёс гуртъёсы уг дырто, ортчем арын вуиз куинь ӧнерчи гинэ. Зарина Данилова выль дышетскон арысен Палагай школае ужаны интыяськиз. Ужез вордскем гуртэзлэсь 15 иськемын, но нылаш уг ӝожтӥськы. Та ӧнер сярысь пинал дырысеныз малпаськиз. Школаез йылпумъяса, Ярын тодон-валан басьтӥз, бӧрысь Глазовысь пединститутын. РОНО-ын шуизы, Палагай школае шуса дышетӥсь кулэ. Таӵе пыри, уже кельше, мон ӧй жаля. Зарина Даниловаез Палагайын туж шуныт пумитазы. Коньдон ӧй ке но висъяськысал, школае ик ужаны интыяськысал, шуэ. Нылашлэн ӧнерезлы синмаськемзэ ӵош ужась эшъёсыз но шӧдо. Нырысь нуналысен ик со ассэ возьматӥз сыӵе тодӥсь-валась, быгатӥсь, шумприч, егит дышетӥсь шуыса. И милям коллективамы со сыӵе пыриз, кыӵе ке но, ӟуч сямен верало, искорка пыртӥз, шунды сиен кадь лыктӥз, кыӵе ке но пӧртэм-пӧртэм малпанъёсыз: ойдолэ созэ лэсьтомы, ойдолэ тазэ лэсьтомы шуыса. Сыӵе егит калыкъёс милемлы туж но туж кулэ. Егитъёсты гуртын туж витё, но со дыре ик валало: уж капчи ӧвӧл. Пиналъёслы тодон-валан сётэм сяна, аслыд но ялан дышетскыны кулэ. Ну, молодёжь, она трудностей боится. Трудности. И потом зарплату надо детям, студентам, будущим учителям тоже зарплата чтоб достойная была. Может быть, это пугает. Ну и потом требования растут. Вот ввели этот федеральный стандарт начальных классов. Конечно, требования возросли по отношению к учителю в первую очередь. Егит дышетӥсьёслы коньдон юрттэт сётӥське ке но, Зарина Данилова кадь адямиос ёросын туж ӧжыт. Та вакытлы куинь мурт гинэ дышетон удысэ вуиз. Кулэяськон азьло кадь ик бадӟым. Юн трос дышетӥсьёс кулэ милем, со учитель, дышетӥсь физика, химия, русский язык, математика, сэре, наверно, в скором времени и кулэ луоз дышетӥсь начальной классы. Элькун кивалтэтлэн пуктэмезъя, школае ужаны интыяськем 35 аресозь дышетӥсьёс куинь ар ӵоже 40, 60 но 80 сюрс манет басьтозы. Кивалтӥсьёслэн чакламзыя, уксёен юрттэт гурт школаосын дышетӥсьёслы кулэяськонэз ичиомытыны кулэ. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Математикаен огъякун экзамензэс дырызлэсь вазь сётэм 17 пиналъёс пӧлысь 14-ез кыклы гожтӥзы. Нош литература но география тодметъёсъя ваньмыз тырмыт баллъёс люканы быгатӥзы. Тодады вайтом, дырызлэсь вазь сётӥсьёс понна ЕГЭ 26-тӥ южтолэзе ортчиз. Пиналъёслы луонлык сётэмын вал асьсэлы бырйыны, кыӵе амалъя соос сётозы экзамензэс. Азьланяз кытчы ке пырыны математика кулэ ке, бырйизы профильной амалэз. Нош мукетъёсыз базовой. Южтолэзе сётэмъёс пӧлын ваньмыз бырйизы профильной уровенез. Люкам баллъёс 27-лэсь ӧжыт луыны кулэ ӧй вал. Эскеронъёсты ортчиз куинь пинал гинэ. Ӝог эмъюрттэт выль сямен. Табере бригадаос нырысь ик потыны кулэ секыт висись доры, солэн улонэзлы зэм но кышкытлык вань ке. Мукетъёсызлы ӵекто неотложной нимаськись кабинетъёсы вазиськыны яке поликлиникаысь врачез доразы ӧтьыны. Ижкарысь ӝог эмъюрттэт сётонъя станцие жингырто минутлы быдэ. Нуналаз сюрслэсь трос вазиськонъёс. Мимысен ӝог эмъюрттэт сётон быдэс Россиын выль сямен радъяське. Табере бригада нырысетӥ жингыртӥсь доры уг, тужгес но секыт висись доры потэ. Диспетчеръёс матысь бригадаез келяло, эм учыр адямилэн улонэзлы кышкытлык вае ке. Озьы мукетъёсызлы кема дыр ӵоже скороез возьмано луэ. Югдурез тупатыны кулэ неотложной юрттэт сётонъя кабинетъёс. Тазалыкез утёнъя министрлэн Алексей Чуршинлэн верамезъя, соос котькудаз сямен больницаосын усьтэмын. Кабинетъёс ужало эмъяськоннилэн ужан радлыкезъя. Адями шугмемзэ шӧдӥз ке, ачиз вуыны быгатэ отысь эмчиос доры яке поликлиникаысьтыз врачез дораз ӧтьыны. Можга ёросысь ветеранъёслы Вормон нуналозь 900 медальёс сётэмын луозы. Пычас муниципал кылдытэтын геройёссэс та нуналъёсы пусйизы. Туннэ отын 68 ветеранъёс уло. Празднике 23-ез гинэ лыктыны быгатӥзы. Ог-огенызы вераськыны соос нунал ӵоже быгато. Кык эшъёс, Федосия Павловна но Елена Степановна, война пыр потӥзы. Чиед нылпи пельпум вылазы Вормонэз вайыны юрттӥзы. Пересьёсын ӵош бусыосты гыризы. Одӥг вандэс няньлы шумпотӥзы. Бӧрса кылисько али но со улэм дырме малпаса. Номыр сиён ӧвӧл, сигар ӧвӧл. Ужаны но ветлыны. Не ми сыӵе, не валъёс сыӵе дугдэмын. Федосия Павловналы война кутскыку 10 арес ке вал, Елена Степановналы 14. Али соос тодазы ваё пыд вылысь погыртӥсь ужез. Верало, кызьы уй куспын жадем мугорзы шутэтскыса ӧз вуы. Соос понна шудо дыр тол вал. Та вакытэ дырын-дырын дышетскыса но вуизы. Пиналъёс гинэ кылемын, пересьёс кылемын, пинал пиосыз чисто нуэмын войнае. Даже валэз но, вал но уг тырмы ни вал. Гырылӥзы, кудӥз бакча гыриз, даже искалэн и ошъёсын. Но секыт но сютэм вакытъёслы ӧз сётске, тыршемзы медальёсын пусъемын. Награждается Лазарева Елена Степановна. Верантэм курадӟон пыр потэм ветеранъёс сцена вылысен синвуоссэс кутыны ӧз быгатэ. Соос валало, кыӵе дун тыремын Вормон понна. Туннэ соос пычасын 68 кузя кылемын. Празднике 23-ез гинэ лыктыны быгатӥзы. Мукетъёсызлэн тазалыксы лябӟемын ини. Соос сярысь уз вунэтэ, доразы вуозы. Медальёсын гинэ уз, юрттэтэн но. Милям вань пычасын отделение социальной помощи, да, и соин туж умой соос помощь сёто милемлы, конечно. Арнялы кык пол, куинь пол чакланы быгато соос, секыт ужъёс лэсьтыны, магазинэ ветло. Тау карон кылъёсын но медальёсын вуозы Можга ёросысь котькудӥз ветеран доры. Соос татын 900 кузя. Со сяна шумпоттозы сертификатъёсын. Кулэяськисьёс улон интызэс умоятыны быгатозы. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вормонлы сӥзем парадлэн нырысетӥ валтӥсь репетициез Ижкарын ортчоз 29-тӥ оштолэзе. Бӧрысь соос 5-тӥ но 7-тӥ куартолэзе радъямын луозы на. Элькунысь ожгар комиссар Александр Комлев вераз, парадлы дасяськонъёс кутскизы южтолэзь пумын. Бадӟым ужрадэ пыриськисьёс пумиськыло арня быдэ. Туэ воштӥськонъёс трос луыны кулэ. Лыдзы йылоз парадэ пыриськисьёслэн но. Мийым 24 расчёт ке вал, туэ 26. Маршен ортчозы УФСИН-ын, МВД-ын, МЧС-ын ужасьёс но мукет службаосысь ожгарчиос. Вӧзазы, азьвыл аръёсы сямен ик, вамыштозы егитъёслэн огазеяськонъёссы. Туннэ дышетӥсь интыын ассэ эскериз Максим Вылегжанин. Дуннелэн куасэн бызьылонъя чемпионэныз, Олимпи шудонъёслэн призёренызы пумиськон Ижкарысь 17-тӥ школаын дышетскисьёслы кемалы вунонтэм кылёз. Укмысэтӥ классын дышетскись пиналъёс понна физкультура уроксы туннэ аспӧртэм ортчиз. Ёзвиоссэс посыны, соосын ӵош тэтчаны-бызьылыны вуылӥз Максим Вылегжанин. Дуннелэн чемпионэз туннэ ассэ дышетӥсь интыын эскериз. Показать пример, с ними пообщаться, что они поняли, что ты действительно реальный человек, не какой-то там человек с телевизора, а что ты обычный, также с ними разговариваешь, общаешься, делаешь зарядку, те же самые упражнения. Чапак нимо-дано луэм спортсменъёслэн вормонъёссы но юртто егитъёсты тазалыко сюрес вылэ кыскыны, оло, вуоно вормисьёсты, дунне чемпионъёсты будэтыны. Со толэзе милям нылпиос пумиськылӥзы шахматисткаен. Малы ме сыӵе пумиськонъёс кулэ, малы ке шуоно, нылпиос ведь уг поталляло нокытчы но, уг адӟыло, соос тодо только телевизор пыр учко, книгаосыз гинэ лыдӟо, но котькуд нылпи учкыны кулэ аслаз синмыныз, йӧтылыны кулэ аслаз киосыныз, шуод. Максим Вылегжанин кадь нимо-дано спортсменъёсын пумиськонъёс та дышетсконниын ӟеч сяме пыӵамын ни. Озьы физкультураез но спортэз калык пӧлы, озьы ик пиналъёс пӧлы вӧлмытонын та выллем пумиськонъёс бадӟым юрттэт сёто. Валентина Русаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сяськаос, шундылэн мальдэмез, тудвулэн кошкемез. Тазьы адӟо сӧсыр пиналъёс тулыслэсь сайкамзэ. Ваньзэ сое нылпиос возьматӥзы суредъёсазы. Соослэн ужъёсынызы ватсаса тодон-валан сётонъя элькун центрын вожвылъяськон радъяськиз. Мон суредай аленький цветочек. Кельше мыным суредаськон. Анна Брусова кыкетӥ классын дышетске. Вожвылъяськонын солэн суредэз кыкетӥ инты басьтӥз. Ӧлексы пиналъёс пӧлын ялэм суредъёсъя элькун конкурсэ 300 пала ужъёс вуизы. Нылашлэн та нырысетӥ бадӟым вормонэз. Анна азьланяз но вожвылъяськонэ пыриськыны малпа. Уго ужрадэз ортчытӥсьёс оскыто: конкурс вуоно арын но ортчоз. Культура удысын тужгес но усто ужасьёс коньдонэн пусъемын луозы. Преми басьтозы гуртъёсысь ӧнерчиос, клубъёсын, библиотекаосын, музейёсын но искусствоосъя школаосын тыршисьёс. Та ужлы элькун бюджетысь 2,5 миллион манет висъямын. Гуртъёсысь культура удысын ужасьёс пӧлын вожвылъяськон ялэмын. 43 заявка курон вуэмын ини. Быръемын луозы тужгес но устоосыз 17 учреждениос. Соослы быдэн 100 сюрс манет висъямын чакламын. Дунъямын луоз нимысьтыз ӧнерчиослэн ужзы но. Та номинациын быръёзы 19 муртэ, соос быдэн 50 сюрс манетэн басьтозы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциын ужасьёс. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.